berat, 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 berat. Nah, kita masuk kampung Mente. Lumayan angin ini. Oke, saya parkir di sini aja misal. Saya cari titik spot daerah situ aja. Oke, kita prepare. Oke misal, kita cari spot di daerah sini. Ini namanya bisa dibilang di Banglopo, Mente Kembar, Mentean, terus apa lagi lah, ya tepatnya di daerah Banglopo. Nah, nanti untuk titik lokasinya saya taruh di deskripsi ya, titik spotnya. Kita cari-cari spot dulu yang enak, soalnya anginnya lumayan kenceng nih. Kita cari-cari spot dulu, ayo. Oke, ayo. Anginnya gede. Anginnya gede deh. Mata singken. Oke, semangat tadi kita mulai permainannya. Sudah saya ukur tadi kedalaman. Saya tetap menggunakan umpan lumut. Lumutnya ini bisa. Saya kasih dikit dulu karena saya tidak pakai bom dasar, pakai bom ini. Nah, masih buatan Super Esen ini. Untuk pembeliannya nanti di deskripsi ya. Saya kasih 1, 2, 3, 4. Untuk ngebom saya kasih 4. Dan saya tambah ini untuk Super Esen yang kuning. 1, 2, 3, 4. Sama-sama 4. Untuk ngebom sebat-sebat di sentek-sentek gitu ya. Oke, langsung saja saya bom dulu. Bom dulu. Oke, setelah ngebom kita langsung aja gas mancingnya. Bismillahirrahmanirrahim.
Laris, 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 laris. Tiga, tiga nyari, nyari kula loh. Nggih. Tiga nyari. Terus. Kula ndamel pancing setunggal. Ndamel setunggal lho. Ayo lagi-lagi. Berat. Oh, gede banget. Nggih. Alhamdulillah, rada gede. Sini. Oh, lah gede banget. 4 jari. Masuk. Kasih lempar lagi. Lagi. Yuk. Teyel oleh turun tingkat 3 jari lagi. Tolong nyari Pak deh. Tolong nyari. Nggih. Yo, lagi. Asik. Yang banyak. Kuk. Tuh. Petrek, pelampungnya katuti. Duh. Ndiki pelampungnya. Pelampung hilang pisan rek. Tuh. Tenan. Pedot wis. Duh, sak pelampungnya ujung tekeke pisan. Tuh. Nah andi iki. Aduh, wis musibah. Duh. Kita tunggu aja misal. Oh, gue mombol gue. Yo, aja sampai yo. Muka-muka. Aja sampai hilang. Kita ambil itu di tengah itu kelihatan nih. Alhamdulillah, mumpung aku. Untung aja saya pakai pelampung. Jangan kabur ya. Bismillah. Bismillah.
bisa. Di bawah tenggelam tadi. Moga-moga ada ikannya ini. Ayo jangan kabur yuk, jangan kabur yuk. Jangan kabur yuk. Nggak ada ikannya. Ikannya harus kabur ikannya. Gak apa-apa. Seberapa tadi ikannya sampai memutuskan. Waduh, ujung tegek yo hilang iki. Saya perbaiki dulu nih saya. Oke, dilanjut nanti aja dulu. Saya nih perbaiki dan soalnya nggak pakai cadangan joran. Wah, oke. Kondur Pak De. Nggih. Nggih. Pak D-nya tadi habis nanam pohon apukat di kebunnya. Lanjut mancing lagi. Ya seperti ini ya. Kena serangan enceng gondok dan bajul. Pring. Ada bambu lewat. Persilakan lewat aja dulu ya. Monggo. Ya monggo, tangale nang Mas Edi kono lho. Cek-cek Mas Edi. Ayo sing banter kono. Tawa woi. Ajan. Ketrespon ono Loh, kok mandek di kono? Duduk kono gonmu. Walah, benak noneh. Angkrek. Anaknya sih. Kena kon. Ayo. Kena wis. Kena. Kok mulai mangdal dulu. Ayo. Hop. Iki Mas Edi. Ini ikannya. Ayo nyemplung pisan yo. Kata lurusan buru ya. Kata nanti. Ucol lanco. Bulat nang tanganku. Aduh. Ngene menyek oleh kemenyek ngene ora ndandek lembok tok. Aduh. Mana? Cukup. Liane yang lebih gede. Aduh, kate tak sogrok ucul dhewe. Oh, wis menanton. Berat. Woi. Akhirnya cukup meneh Mas. Balik meneh bae. Wis. Rotok cilik sih kedan mang. Tak cekel sing jatuhan saiki. Mang kancamu anu ucul. Kon tak colong ndek kene. Ayo. Lagi-lagi. Yuk.
Yuk. Lagi. Aduh, malah nah. Waduh, catolan opo iki? Wes. Oleh serompotan. Kuk. Wah, apa iki? Kuk. Kuk. Oh, hilang. Lo berat ini. Wah, kawat ini rek. Manuhara. Kawat deh, Pak Abang. Edian wis minus wis lek kena iki. Soalnya minus. Wis guyu karo Kang Kimi di. Oleh Manuhara. Manuhara Babon. Ukuran kepala sekolah iki. Mangapo, ora mangapo ya ora kena-kena ta. Pak. Iya, matengen. Arep kemang apa lho? Karep muka. Kurang. Gede. Rekor ya. Rekor ya Abang. Yo. Jangan tolek. Duh, jangan ono ae sing gak pantes sih. Cantol. Senenge mancing liar. Ora kena rek. Oleh suket maneh. Iyalah. Bersih-bersih. Bersih. Ya bersih ya. Kuk kene. Embrot rene. Wabang apa kedene. Iki koper. Aduh. Ngono ku ya ora mangan nyelilit dibrengose pinggire. Gede apa ya? Ukuran kepala sekolah. Aduh. Diajar apa kan? Oh, minus akeh iki. Mbak nilai nanti iki. Mbak nilai nanti. Manuhara. Oke misal saya sudahi mancingnya hari ini dikarenakan angin yang nggak mau berhenti gelombang dan juga sudah sore ini. Nanti hasil akhir saya spill di atas dan sekarang saya sudahi dulu videonya. Oke, kita nanti hasil akhir kita spill di atas. Go. Oke misal saya sudahi mancingnya di hari ini.
saya sepil hasil akhirnya. Hasil akhir. Wah, sik iki no gendul-gendul lagi. Lho, lah kok ono iwak momore barang. Iwak abu yang ono iwak momore. Ih, mengerikan iwak momore. Ngamuk. Ya dapat nila juga loh. Oh, nila. Dua kapat, 4 nila, 2 momor. Tadi juga ada yang lepas. Wes, getun minta ampun sampai misu-misu. Oke, Mas Dedi dapatnya itu. Dapat ikan tawes. Oke, simak terus keseruan video-video saya selanjutnya. Mancing mania dudul selupku angel liwae cekuri waduhe. Juga Mas. Mas Jegoro. Mas perahu aja.